Предприниматель күнүн көрсө Саха сиригэр урбаан эйгэтин түмэр бизнес-форум ыытыллар. Бу иитинэн бүгүн Кыайыы Бүөһүн сыла спорт комплексыгар Экспо 2014 быыстапка үөрүүлээх арыллыыта буолла. Бу туһунан Александр Колмогоров сырдатар. Сылын аайы ыытыллар республика таһымнаах бизнес-экспо 2014 быыстапка форумугар республика уон улууһуттан быһа холоон 400 урбаанньыт кыттыыны ылар. Куда идти сегодня тем, кто занимается торговлей? А без нее невозможно. Это не значит, что ты будешь богатым торговцем, купцом. Нет, это ответственная работа. Но в условиях республики торговля приобретает совершенно другое значение. Вот будем обсуждать это на форуме. Араас хайысханнан дьарыктанар урбаанньыттар үлэлэрин, астарын-үөллэрин киэҥ көрдөрүүгэ уурдулар. Маны таһынан форум чэрчитинэн кыттыылаахтарга араас тиэмэҕэ мунньахтар, дискуссиялар ыытылыннылар. Бу эйгэ үлэһиттэригэр сыһыаннаах саҥа сокуоннары ырыттылар, кыһалҕалаах боппуруос тула үгүстүк кэпсэттилэр. Бизнескэ киһи билбэтэ диэн элбэх, конечно, олох уларыйа турар. Онно биһиги саҥаны, саҥа сокуоннары, саҥа указтары, уонна дьон хайдах үлэлиирин көрөн үөрэнээри кэллэхпит. Урбаанньыттары госсакааска кытыннарар сыаллаах билиһиннэрэр тэрээһин эмиэ ыытылынна. Өҥөнү оҥорорго, табаары батарарга, үлэни чэпчэтэр туһуттан саҥа сурунаал тахсар буолбутун туһунан кэпсээтилэр. Бу журналбыт кварталга биирдэ тахсыаҕа диэн былааннылар университет уонна туох баар боппуруостар онно көрүллүөхтэрэ бу туох закупка аукцион ыытыытыгар аналлаах балаһалар бааллар. Онно специалистар кыттыахтара, ол иһигэр баар буолуохтара балаһалар контроллуур орган өттүттэн, антимонопольнай службаттан, Минфин өттүттэн специальнай балаһалар баар буолуохтара. Наталья Протопопова эдэр урбаанньыт, бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлээбитэ биир сыл буолла. Кини анал технологияны туһанан араас быһыылаах таас оҥоһуктары уулларан таһаарар. Онтон бүгүн форумҥа кыттан ылыспыт дьыалатын инникитин өссө күүскэ сайыннарарыгар үгүһү биллэ. Мин былырыын эмиэ сылдьыбытым. Холобура бу ыҥырбыттарыгар үрдээх махтанабын. Манна элбэх баайы билсиһии хаҥа, холобура элбэх эмиэ интэриэһинэй дьарыктаах дьону кытары билсэҕин. Туох аҕа элбэх клиеннэр буолна. Холобура бүгүн визиткабын бардым бүтэрдим. Эмиэ заказ баата киириэ холобура. Быыстапка форуму түмүктүүр түмсүүгэ урбаан уонна туризм сайдыытыгар миниистирэ Екатерина Кормилицына тэрээһин үтүө өрүттээҕин, сылын аайы таһыма үрдүрүн бэлиэтээтэ. Александр Колмогоров, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.